Se han engañado a ustedes muy eficazmente acerca de quiénes son, acerca de su verdadera e inmutable naturaleza divina. Es por eso que sus momentos diarios de quietud en lo profundo de ustedes mismos, donde eligen no comprometerse con las distracciones de sus egos, el estado ilusorio o de ensueño del ego colectivo, los bombardean constantemente. Ese es su propósito, porque cuando finalmente eliges no prestarles atención, ya no estarán más. La parte de ti que tiene miedo es tu ego y quiere desesperadamente mantenerte enfocado en el miedo. Todo lo que tienes que hacer es enfrentar tu miedo y superarlo, porque sabes en lo profundo de ti que no hay nada que temer. El miedo ha sido desarrollado como un medio para controlarlos, y se les enseña desde la infancia a dar su poder soberano.